Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih caux yie mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo oix buoqc zaangc Tin-Hungh yiem mbuo baaux nyei nzung, yiem mbuo fongc horc nyei, yiem mbuo muangx haiz caux ei nyei doz. Weic naaiv mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh, yaac tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux mbuo. Tov Singx Lingh dorh zunh nyei mienh zunh zaqc Ging-Sou, maiv pienx yaac maiv pien Ziouv nyei waac. Tov Singx Lingh bun muangx nyei mienh haih zipv duqv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz caux hiuv nyei. Weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac mingh longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh, liuz yaac lomh nzoih juangc jienv muangx ninh nyei bou zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh kaux, kungx maaih youh caux camv weic zuiz-mienh naaiv baamh gen. Zuiz nyei gong-zingh se zuqc daaih, zipv Tin-Hungh bun nyei zingh nyei. Yesu bun siang-maengc, ninh bun yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maengc maaih lamh hnamv, kungx lorz hnamv dorngx dorngx Tin-Hungh hnamv mienh nyei gorn. Bun Yesu bun maaih lamh hnamv, zipv Tin-Hungh nyei hnamv nyei mienh, hnamv Tin-Hungh yaac hnamv mienh. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zipv sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih, maaih Yesu, maaih haih duqv njoux, kungx Yesu nyei nziaamv haih nzaaux nzengc mbuo nyei zuiz. Yesu zoux zien nyei ga'naaiv fiqv zuiz, ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh, mbuo duqv njoux weic Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev maaih zipv Yesu zoux Ziouv, mbuo duqv lungh ndiev nyungc-nyungc, mv baac ndortv ganh lingh wuonh, gengh maaih lamh longc yaac maaih zingh zipv sienx Yesu Giduc, ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo maaih Yesu, mbuo maaih nyungc-nyungc, gengh maaih lamh kaux dorngx, maaih lamh hnamv yiem Yesu. Maaih Yesu maaih zuqc Tin-Hungh dingc zuiz, maaih baengh orn njien-youh orn-lorqc, maaih Yesu maaih siang-maengc. Mbuo nyei maengc maaih camv zungv mun zuqc nzauh, maaih ziangh hoc weic zuiz wuom weic zuqc zuov, zuqc jomc jaax maaih lamh kaux dorngx, hnoi-hnoi nzauh jienv yiem, maaih sin caux jiex nyei mv baac hnyouv huaax. Sienx Yesu maengc corc maaih ziangh hoc hnangv koiv nor, maaih deix faaux, maaih deix njiec, hmuangv longx hmuangv taux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maaih nyei youh nzauh, Ziouv goiv benx njien-youh. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc maiv dungx maiv maaih mienh hnamv. Mbuo buangh nyei hnamv daaih maiv maaih bieqc hnyouv. Buangh nyei naaiv zingh maiv buangh jiex, maiv maaih lamh kaux dorngx, maiv diemv qiex ziangh jienv mv baac hnamv daaih. Sienx Yesu duqv siang-ziangh maengc, yietc liuz nyei maengc maaih orn-lorqc, maaih njien-youh. Tin-Hungh hnamv mbuo, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Longx nyei nyungc-nyungc jiex duqv benx siang-zeih daaih. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Mbuo nyei maengc ih zanc maiv Tin-Hungh hnamv, maaih naanc zingh guonc hnyouv zuqc mienh zoux dongh. Jomc ngorc hnangv zuqc mienh hoic maengc, mbuo duqv hingh jiex nzengc. Mbuo sienx dingc Tin-Hungh ninh gengh hnamv mbuo. Ih zanc zuov nqa'haav hingh oix zuov daaih nyei sic, maaih haih gaeqv, maaih haih dangh. Yiem lungh yiem ndau, Tin-Hungh nyei hnamv yiem Yesu. Maaih Ziouv Yesu nor, maaih yietc liuz nyei maengc. Yesu, Yesu bun siang-ziangh maengc. Yie haaix zanc maaih kuonx hnyouv ga'naanh caux nzauh kouv, yie biaux taux wuov norm hlang jiex nyei la'bieiv mbaeqc, maiv zuiz kouv haic mv baac zoux Ziouv nyei sai-gorx. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv mbaeqc duqv njoux. Dingc jienv yiem maengc, dingc jienv yiem maengc, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie dingc jienv yiem maengc. Lungh aanx yie zanc-zanc jangx zuqc yie nyei you nzauh. Maaih deix ziangh hoc Saadaan oix nduov yie baamz zuiz, yiem seix zaangc nyei sic oix hnangv wuom-laangc guaatv yie. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv mbaeqc duqv njoux. Dingc jienv yiem maengc, dingc jienv yiem maengc, yie nyei Njoux Ziouv Yesu, yie dingc jienv yiem maengc. Mborqv gauh jaax yie nyei win-wangv kaav deix hingh yie. Wuov zanc yie ziouc biaux taux wuov norm la'bieiv mbaeqc, yie buangh nyei kouv naanc beiv hnangv koiv nyei wuom-laangc. Yie yiem yietc liuz yiem nyei la'bieiv mbaeqc duqv njoux. Dingc jienv yiem maengc, dingc jienv yiem maengc, zuqc yie bingx jienv yiem meih. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv Yesu, laengz zingh haic Ziouv. Hnangv diuh nzung gorngv nor, yie mbuo yiem yie mbuo maengc, yie mbuo buangh zuqc kouv fai buangh zuqc longx, yie mbuo hiuv duqv gorngv yie mbuo haih lorz Ziouv, yie mbuo haih bingx yiem Ziouv. Hnangv diuh nzung gorngv nor, hnangv yiem la'bieiv-mbaengx nor. Laengz zingh haic Ziouv, Ziouv benx yie mbuo nyei qaqv, Ziouv benx yie mbuo nyei kuv doic, Ziouv benx yie mbuo Njoux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo yiem naaiv haih juangc jienv fu-sux yiem meih. Yie mbuo jangx taux Ziouv nyei en bun taux yie mbuo. Yie mbuo jangx taux mv lauh, yie mbuo jangx taux Ziouv hnangv nor daic mingh aengx paan-nangh daaih weic yie mbuo nyei zuiz. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en, Ziouv bun taux yie mbuo yietc zungv, dongh yie mbuo Iu-Mienh yaac dongh fingx-fingx mienh, bun yie mbuo haih juangc jienv ceng Ziouv nyei mbuox, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc wuov nyungc. Laengz zingh Ziouv, ih zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yie haaix zanc maux Ziouv zipv qaqv, yie haaix zanc tuix bouc Ziouv tengx, yie haaix zanc ndorpc Ziouv daiv ken, Ziouv dorh yie nitv fatv Ziouv Yesu. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yiem naaiv lungh ndiev gengh kouv haic, taux nzauh nyei hnoi haaix dauh tengx, haaix dauh ndaam yie nyei kouv naanc, kungx maaih Ziouv Yesu tengx ndaam haic. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Yie hiuv duqv ganh gengh maux haic, taux horpc zuqc daic nyei ziangh hoc, tov Ziouv dorh yie nyei lingh wuonh taux tin-dorngh yiem Ziouv nyei nza'hmien. Yie oix tov yiem fatv Tin-Hungh, yie gengh oix hnamv yie nyei Ziouv. Maiv dungx sueih yie yangh dorngx jauv, tov dorh yie, dorh yie taux Yesu. Jiex daaih oc, mbuo duqv juangc jienv hoqc taux yietc norm hoc-dauh. Norm hoc-dauh naaiv gorngv Tin-Hungh naaic mienh. Tin-Hungh naaic mienh oc, Tin-Hungh naaic mienh. Jiex daaih mbuo duqv hoqc taux Tin-Hungh naaic Aa^ndam oc, meih yiem haaix? Liuz mbuo aengx duqv hoqc taux Tin-Hungh naaic Mose oc, meih nyei buoz nanv haaix nyungc? Ih hnoi mbuo hoqc taux da'faam joux waac naaic oc, Yesu naaic ninh nyei sai-gorx mbuo, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Yie hiuv duqv gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic mbuo maaih ziex nyungc gamh nziex nyei. Mv baac yie oix naaic gaax mbuo hnangv Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo nor, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Mbuo hoqc taux nyei hoc-dauh naaic hnangv nor, Maako Sou da'4 zaang 35 yiemc mingh taux 41 yiemc. Maako Sou da'4 zaang 35 yiemc mingh taux 41 yiemc. Mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih nor mbuo mangc jienv oc, yie doqc liuz mbuo mangc gaax. Ih hnoi naaic nyei waac, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Dongh wuov hnoi lungh maanz hmuangx, Yesu mbuox sai-gorx, mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv-dorn orqc. Ninh mbuo ziouc leih nqoi zuangx mienh bieqc Yesu zueiz jienv wuov norm wuov poux nzangv dorh ninh mbuo mi'aqv. Aengx maaih deix nzangv gan jienv mingh. Mingh gau, liemh zeih borngz gorngv domh nziaaux buonc wuom jiex laangc, nqomz bieqc nzangv. Wuom aav lamh buangv nzangv haic aqv. Mv baac Yesu yiem nzangv-dueiv nzomz jienv nzomz-daauh m'njormh. Sai-gorx mbuo heuc ninh nyie daaih gorngv, Sai-Diex, Sai-Diex, mbuo ndortv wuom daic nzengc aqv loh! Meih maiv nzauh fai? Yesu jiez sin daaih hatc nziaaux yaac hatc wuom-laangc, Dingh aqv! Nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh sekv nzengc mi'aqv. Yesu naaic sai-gorx, Meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Meih mbuo corc maiv sienx kaux yie? Sai-gorx mbuo gengh gamh nziex haic. Laanh ziouc naaic laanh, Naaiv laanh mienh haaix dauh orv, liemh nziaaux caux wuom-laangc yaac muangx ninh nyei waac? Ninh mbuo gamh nziex orqc. Jiez gorn ninh mbuo gamh nziex buatc maaih wuom-laangc caux nziaaux orqc. Mv baac liuz, Yesu hatc wuom-laangc caux nziaaux dingh liuz, ninh mbuo gamh nziex taux Yesu nyei hatc maaz. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux orqc, tov Tin-Hungh orn mbuo nyei hnyouv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc gamh nziex nyei. Zaangc Diex Ziouv, yiem yie mbuo nyei maengc, yie mbuo maaih ziex nyungc gamh nziex weic zuqc yie mbuo mv bungx hnyouv Ziouv. Da'hnangv sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo, Ziouv caux jienv ninh mbuo yiem wuov nzangv gu'nyuoz. Ninh mbuo hiuv duqv nyei, ninh mbuo mv maaih hnoi ndortv nzangv. Mv baac buatc nziaaux, domh nziaaux buonc daaih, buatc wuom-laangc nqomz bieqc wuov wuom nzangv gu'nyuoz. Yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen yie mbuo sienx liuz Ziouv, maaih ziex nyungc domh nziaaux daaih hoic yie mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc wuom-laangc nqomz bieqc yie mbuo nyei nzangv, nqomz bieqc yie mbuo maengc daaih haih hoic yie mbuo. Mangc daaih nor, yiem yie mbuo nyei m'zing nor, yie mbuo mangc daaih yie mbuo haih ndortv maengc nyei. Mv baac Zaangc Diex, se gorngv yie mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh, Zaangc Diex, yie mbuo mv zuqc nzauh taux naaic, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv dingc, Zaangc Diex, meih cau fiem taux yie mbuo, meih hnamv yie mbuo. Yie mbuo mv zuqc nzauh taux haaix nyungc, Zaangc Diex, weic zuqc nyungc-nyungc Ziouv liuc leiz jienv, Ziouv goux jienv nyei, Zaangc Diex. Njaaux yie mbuo bungx hnyouv meih, njaaux yie mbuo sienx kaux meih, njaaux yie mbuo hiuv duqv meih, Zaangc Diex, njaaux yie mbuo buatc meih nyei qaqv, buatc meih nyei hatc maaz yiem yie mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Zueiz jienv naaiv mienh camv nyei ziex dauh, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv ninh mbuo gamh nziex haaix nyungc. Hnangv a'ndorm nor yie duqv zeiv fienx daaih, maaih dauh mienh fiev daaih gorngv ninh gamh nziex jiex yiem ninh maengc naaic, ninh sienx Tin-Hungh mv taux daauh taux mueiz liuz ninh nzuonx seix. Ninh gengh gamh nziex haic naaic, ninh hnangv naaiv gorngv taux. Yie mbuo zueiz jienv naaiv yie mbuo mv hiuv duqv gorngv maaih haaix dauh gamh nziex taux haaix nyungc. Maaih deix ninh mbuo gamh nziex taux baengc fai? Maaih deix ninh mbuo gamh nziex taux mienh ging borqc nyei jauv fai? Ninh mbuo gamh nziex taux jiex daaih nyei sic fai? Maaih deix mienh ninh mbuo gamh nziex taux dongh mv gaengh cuotv nyei sic fai? Mv gunv ninh mbuo gamh nziex taux haaix nyungc, Zaangc Diex, mv baac ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo mv zieqv duqv Ziouv caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv Singx Lingh dongh yiem ninh mbuo hnyouv wuov dauh gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hiuv duqv Ziouv, njaaux yie mbuo buatc Ziouv liuz, bun yie mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc yie mbuo bungx hnyouv Ziouv, Zaangc Diex. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox, aamen. Yesu naaic ninh sai-gorx mbuo, Mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Zoux haaix nyungc? Yesu naaic nyei ziangh hoc naaic, ninh zungv hatc wuom-laangc dingh mi'aqv, zeiz nyei hnangv. Ninh zungv hatc wuom-laangc, hatc dongh nziaaux dingh nzengc mi'aqv. M'deix zungv ninh hatc dingh nzengc mi'aqv. Liuz ninh naaic gaax wuov deix aac, Mbuo zoux haaix nyungc gauh gamh nziex? Jiez gorn ninh mbuo gamh nziex daic orqc. Liuz ih zanc naaiv ninh mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei hatc maaz, ninh mbuo gengh gauh gamh nziex jiex. Naaiv ninh naaic taux haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo duqv buatc mbuoqc horngh nyei jangx-hoc. Ninh mbuo gamh nziex, ninh mbuo buatc Yesu nyei qaqv, Yesu nyei hatc maaz. Yiem mbuo nyei maengc naaiv hnangv nor nyei, yietc nyungc zoux bun ninh mbuo gamh nziex se mv zeiz gorngv domh wuom-laangc fai mv zeiz yiem domh wuom-laangc yiem ga'nyiec orqc, mv zeiz domh nziaaux yiem ga'nyiec. Mv baac ninh mbuo maaih Yesu yiem nzangv gu'nyuoz zoux ninh mbuo gamh nziex gorx. Mv dauh mienh orqc, ninh mbuo bueix jienv wuov, yie zungv mv bungx hnyouv ninh, yie mbuo gan jienv ninh mingh orqc, yie heuc ninh zoux Ziouv, buatc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mv baac yie mbuo zungv mv bungx hnyouv ninh. Naaic hnangv nor, buatc ninh zoux gengh mbuoqc horngh gorngv nziaaux wuom-laangc mbuo zungv laaic duqv mbuo daic aqv. Nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx ninh naaic, ninh gengh haaix dauh orqc? Ninh mbuo gamh nziex gorx liuz ninh mbuo naaic laanh naaic laanh orqc, naaiv haaix dauh orqc? Maaih mienh camv gorngv zueiz jienv naaiv orqc, ninh mbuo mv baac naaic nyei yiem ninh mbuo maengc orqc. Ninh mbuo buatc Tin-Hungh zoux gong fai ni, buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic fai ni, ninh mbuo zungv mv hiuv duqv Yesu naaic haaix dauh orqc. Yie naaic gaax mbuo, mbuo gengh hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh nyei fai? Se gorngv mbuo mv hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh, mbuo hnangv naaiv sienx dongh dauh Yesu? Se gorngv mbuo sienx dauh Yesu, mbuo bungx hnyouv dauh Yesu nyei fai? Fai gorngv Yesu yiem jienv mbuo nyei maengc orqc, mv baac mbuo buangh zuqc mv dien sic, wuom-laangc fai nziaaux buonc daaih fai, mbuo gorngv daaih mbuo daic aqv loh. Hnangv nor nyei fai? Mv baac yie buatc orqc, mienh buangh zuqc kouv naanc naaic gengh longx nyei bun ninh mbuo buatc taux ninh mbuo dongh norm ziangh hoc naaic ninh mbuo gengh bungx hnyouv Tin-Hungh fai mv bungx hnyouv. Yie gorngv deix zingh ginx orqc, yie buatc feix nziex ninh mbuo janx gorngv ninh mbuo paaix ninh hnyouv nor, ninh mbuo mv hiuv duqv gorngv janx oix paaix ninh hnyouv orqc. Mv baac liemh zeih ninh mingh taux janx oix paaix nor, yie zueiz jienv mangc. Ninh gorngv yie mbuo juangc jienv daux gaux nor, haiz ninh daux gaux, ninh gorngv ninh bungx hnyouv Tin-Hungh nyei. Orqc, mbuo ziangh fai daic naaic yiem Tin-Hungh daaih. Yie hnamv taux yie zungv mv hiuv duqv jiex haaix dauh paaix hnyouv nyei mienh, paaix mba'nziu nyei mienh, yie mv hiuv duqv orqc. Mv baac yie hiuv duqv gorngv zuqc paaix yiem la'kuotv naaiv deix mbungv naaiv paaix daaih maeqv daaih aengx zorc naaic gengh hnamv zaaic, gengh gamh nziex nyei. Mv baac buatc orqc, buatc maaih Tin-Hungh nyei baengh orn nyei, Buatc maaih Tin-Hungh nyei orn-lorqc nyei, ziangh yaac weic Tin-Hungh, daic weic Tin-Hungh naaic, maaih nyungc orn-lorqc oc, weic zuqc hiuv duqv Tin-Hungh caux yiem. Naaiv gengh buatc ganh nyungc nyei oc. Yesu ninh hatc dingh domh nziaaux caux wuom-laangc liuz, ninh mbuo corc gamh nziex gorngv ninh mbuo hnamv zaaic. Naaiv mbuo jangx jienv oc, naaiv camv nyei sai-gorx mbuo, mv deix sai-gorx naaiv ninh mbuo zoux haaix nyungc gong nyei mienh? Yietc zungv sai-gorx oc, ninh mbuo zoux naaic zorqv mbiauz nyei mienh. Norm koiv naaic oc, ninh mbuo yangh mingh yangh daaih ziex ziepc nzuonx, ziex hnyangx yiem norm koiv. Tin-Hungh heuc ninh mbuo yiem norm koiv cuotv daaih gan Yesu. Ninh mbuo naaic zorqv mbiauz nyei mienh zoux sai-gorx naaic, domh wuom-nziaaux ninh mbuo buangh jiex, domh wuom-laangc ninh mbuo buatc jiex. Camv mbuo doqc Maako Sou da'yietv zaang 16 mingh taux 19, ninh mbuo zorqv mbiauz nyei mienh, ninh mbuo yiem norm koiv nyei mienh, hlo daaih nyei mienh. Ninh mbuo hiuv duqv nzengc nziaaux. Hnamv daaih ninh mbuo mv buangh jiex nziaaux ndongc naaiv hlo fai? Yie sienx gorngv mv nzunc naaiv ninh mbuo mv buangh jiex ndongc naaiv hlo. Mv baac mv nzunc naaiv ninh mbuo yaac maaih yietc dauh mienh caux ninh mbuo yiem wuov, dongh zeix nziaaux zeix mbiungc nyei mienh. Ninh gengh hnamv zaaic oc, ninh mbuo yiem naaiv norm koiv hlo daaih nyei mienh, mv baac buatc mv nzunc gengh ba'laqc hlo jiex. Naaiv nor mbuo buatc taux mbuo nyei maengc naaiv maaih jiex hnangv naaiv nyei fai oc, hnangv deix sai-gorx mbuo nyei fai oc. Buatc mbuo maaih domh sic mv baac buatc haaix jangx Yesu bueix jienv ndau mv guen mv goux. Naaiv naaic ninh mbuo qiex jiez naaic mv zeiz dongh naaic, mv zeiz gorngv ninh mbuo gamh nziex oc, ninh mbuo zungv zorqv wuom guaih cuotv, zorqv wuom guaih cuotv nzangv oc, mv baac buatc Yesu corc njormh jienv. Ninh mbuo daaih mingh taux gorngv, Ziouv aah, Ziouv aah, Sai-Diex, Sai-Diex, Ziouv aah, Ziouv aah, meih mv cau fiem fai? Mbuo daic loh! Mbuo nyei maengc naaic hnangv nor, mbuo maaih jiex yie sienx gorngv mbuo buangh zuqc sic gengh haic hniev gorngv bun mbuo. Mv baac mbuo daux gaux mbuo tov haaix jangx buatc Yesu mv cau fiem taux. Daaux nzuonx nor mbuo buatc haaix jangx ninh mv cau fiem taux, ninh mv gunv taux mbuo sic. Sai-gorx mbuo zoux haaix nyungc heuc Yesu nyie, mbuo hnamv daaih. Mbuo hnamv daaih ninh heuc Yesu nyie weic zuqc haaix nyungc oc? Heuc Yesu nyie weic zuqc ninh mbuo oix Yesu hatc nziaaux fai hatc wuom-laangc fai? Mbuo hnamv daaih. Fai ninh mbuo heuc Yesu nyie daaih, o, mbuo haih daic nyei, mbuo daic loh, mbuo ndortv wuom daic loh, weic zuqc ninh gorngv mbuo ndortv wuom daic naaic ni oc. Meih mbuo hnamv daaih mbuo heuc Yesu naaic weic zuqc haaix nyungc? Ninh mbuo hnamv daaih ninh mbuo heuc Yesu hatc wuom dingh nyei fai? Yie sienx gorngv naaiv mv zeiz. Yie sienx gorngv ninh mbuo hnamv daaih nor daic gorngv, o, mbuo daic loh, zuqc nyie daaih mangc gaax hnangv nor mv zuqc daic aqv. Ninh mbuo mv bungx hnyouv Yesu oc. Yesu hatc nziaaux hatc wuom-laangc dingh liuz, sai-gorx mbuo corc jaa aengx gamh nziex. Naaiv naaic mbuo mangc longx naaic hnangv nor nyei. Ninh gamh nziex mv zeiz gorngv weic zuqc nziaaux fai wuom-laangc oc, mv baac ninh mbuo gamh nziex weic zuqc haaix nyungc oc? Liemh zeih dingh. Naaiv mbuo mangc oc, ninh mbuo zorqv mbiauz mienh ninh mbuo mv buatc jiex wuom-nziaaux ndongc naaiv hlang oc. Yiem norm koiv naaic, Gaa^li^li Koiv naaic, weic zuqc maaih mbong yiem jienv i maengx oc, domh nziaaux bieqc daaih liemh zeih haih borngz wuom daaih seix gorx, haih borngz bieqc nzangv daaih haih hoic mbuo nyei maengc nyei. Mv baac ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo mv buatc jiex nziaaux ndongc naaiv seix ndongc naaiv hlo liuz, mv baac ninh mbuo mv zeiz gorngv gamh nziex gorngv zeiz lorqc, ninh mbuo gamh nziex naaic nyei nzauh jienv jiex gorngv haih daic oc. Mv baac liemh zeih buatc mv deix nziaaux, buatc mv deix wuom-laangc gengh liemh zeih dingh njiec oc. Ninh mbuo gengh mbuoqc horngh, ninh mbuo gengh gamh nziex gorngv Yesu nyei hatc maaz mv fungc aqv. Weic zuqc haaix nyungc jiex gorngv ninh mbuo gorngv, Ziouv aah, Ziouv, fai Sai-Diex, Sai-Diex, mbuo daic loh. Ninh mbuo hnangv nor gorngv oc. Sai-gorx mbuo zoux haaix nyungc oc, laanh naaic laanh, mv laanh mienh hnangv nor. Ninh mbuo maiv hiuv duqv ninh fai oc, ninh mbuo caux jienv ninh yiem ziex hnyangx niaa. Ninh mbuo buatc ninh uix 5000 nyei mienh oc, buatc ninh zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic oc. Naaiv naaic Yesu ganh heuc ninh mbuo mingh oc, heuc Yesu bieqc mingh mv ngaanc bung ziqc koiv. Ninh mbuo caux Yesu mv baac ninh mbuo mv zien-zien hiuv Yesu se dongh haaix dauh. Naaiv naaic hnangv nor oc. Maaih mienh camv nyei zueiz jienv naaiv, ninh mbuo sienx Yesu duqv ziex hnyangx aqv. Ninh mbuo nzuih gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, ninh mbuo maengc ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, mv baac ninh mbuo mv zien-zien hiuv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Liuz buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo gorngv naaic haaix dauh oc. Mv deix nziaaux caux wuom-laangc seix sai-gorx mbuo nyei sienx fim. Mbuo sienx gorngv wuom-laangc caux nziaaux naaiv seix sienx fim fai mv zeiz? Yie sienx gorngv zeiz nyei oc. Weic zuqc haaix nyungc? Yesu ganh mbuox sai-gorx mbuo mingh wuov ngaanc ziqc koiv oc. Mbuo jangx duqv yiem Maako Sou da'feix zaang 35 gorngv, bieqc nzangv mingh mv lauh hnangv, Yesu bueix jienv njormh. Yiem Maako Sou da'feix zaang 38 yiemc. Liuz wuov zuqc hnoi mv deix mbuo buatc oc, naaiv se njaaux taux ninh mbuo gorngv, se gorngv ninh mbuo caux Yesu juangc nzangv yiem naaic, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex taux wuom-laangc, mv zuqc gamh nziex taux nziaaux nyei jauv. Naaiv naaic hnangv nor, ninh mbuo mv zuqc gamh nziex ndortv daic nyei eix leiz naaic hnangv nor. Weic naaiv oc, mbuo buatc mv gunv wuom bieqc nzangv aav lamh buangv baac ninh mbuo mv zuqc gamh nziex. Yesu zien-zien naaic njaaux taux ninh mbuo sienx fim nyei jauv. Sienx fim naaic mbuo mv buangh zuqc sic, mv haih sinx mbuo nyei sienx fim, mv haih njaaux taux mbuo. Maaih mienh gorngv, sienx fim naaic mbuo sienx Tin-Hungh daaih lauh maaih sienx fim mv zeiz oc. Sienx fim naaic zuqc sinx nyei, zien jiem zuqc sinx oc. Hnangv nor naaic mbuo buangh zuqc naanc zingh, buangh zuqc maengc nyei sic naaic sinx mbuo nyei sienx fim. Zorqv mbuo naaic feix nziex dieh nzunc nor meih hiuv duqv oc. Mangc gaax ninh buangh mv nzunc sic hnangv nor sinx ninh nyei sienx fim. Ninh hnangv nor buatc taux Tin-Hungh zoux nyei gong yiem ninh nyei maengc, mbuo mingh mangc mienh mbuo naaic gaax ninh hnangv nor oc. Liuz mangc gaax Tin-Hungh hnangv nor sinx ninh sienx fim. Weic zuqc mv deix sai-gorx naaiv hnangv nor oc. Naaiv yie sienx dingc gorngv Tin-Hungh sinx ninh mbuo sienx fim weic zuqc hnyouv Yesu ganh heuc ninh mbuo mingh. Liuz mingh taux mingh jienv jauv, Yesu ganh bueix jienv wuov, ninh mbuo oix bun ninh mbuo, oix bun sai-gorx mbuo bungx hnyouv Yesu. Mv deix wuom-laangc daaih, mv deix nziaaux daaih Yesu fungc mv hiuv, weic zuqc Yesu zeix nyungc-nyungc daaih ninh hiuv duqv nyei. Se gorngv sai-gorx mbuo maaih sienx fim nor, ninh mbuo hnangv nor zoux. Yesu bueix njormh oc, wuom-laangc mbuo yaac bueix jienv mv zuqc nzauh, mbuo yaac bueix duqv mi'aqv. Zeiz hnangv maaih sienx fim mienh nor, Yesu zungv bueix duqv njormh, mbuo fungc bueix mv njormh? Mv baac mv maaih sienx fim dauh, Yesu bueix jienv njormh oc, mbuo nzauh daic aqv. Mbuo hiuv duqv Yesu goux jienv mbuo nyei oc. Ih zanc naaic nyungc-nyungc maaih sienx fim mienh, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo hiuv duqv Yesu goux jienv nyei. Yesu ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc taux mbuo nyei sic, taux mbuo nyei maengc. Hnangv nor, mv gunv maaih haaix nyungc wuom-laangc buonc daaih, maaih haaix nyungc nziaaux buonc daaih, maaih haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac, mbuo haih bungx hnyouv Yesu. Ninh mbuo heuc Yesu gorngv, Meih mv nzauh fai? Meih mv cau fiem fai? Mbuox Yesu hnangv nor naaiv oc, mbuo buatc taux ninh mbuo jiez gorn guaix deix Yesu. Yiem mbuo nyei maengc mbuo hnangv nor oc, mbuo buangh zuqc sic naaic, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc mv deix sic fai ni? Ziouv, meih mv cau fiem fai ni? Yie nyei nqorngv ndongc naaiv mun naaiv, meih mv hiuv duqv fai ni? Orqc, yie nyei zaux ndongc naaiv mun naaiv, meih mv hiuv duqv fai ni? Orqc, yie maaih ndongc naaiv nzauh nyei jauv, meih mv hiuv duqv fai ni? Weic zuqc haaix nyungc orqc, mbuo nyei maengc ni orqc, mbuo maaih haaix nyungc, mbuo buangh zuqc yiem mbuo nyei maengc dongh bun mbuo gamh nziex orqc. Liuz wuov zuqc hnoi nor, haaix nyungc buangh zuqc gamh nziex nyei sic, mv gunv orqc domh nziaaux fai wuom-laangc hoic nyei maengc orqc, mbuo maaih Yesu caux mbuo yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo mv zuqc gamh nziex mv deix. Maaih Yesu yiem nzangv, mbuo mv zuqc gamh nziex. Ih zanc mbuo sienx Tin-Hungh daaih, maaih Singx Lingh yiem mbuo hnyouv. Diex, Dorn caux Singx Lingh se Tin-Hungh orqc. Maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, mbuo mv zuqc gamh nziex yiem mbuo nyei maengc naaic, mv gunv buangh zuqc haaix nyungc baac. Yie hiuv duqv dingc nyei orqc, yiem naaiv jiu-baang mienh orqc, mbuo maaih ziex dauh, maaih mouz laanh mienh, mbuo maaih ziex nyungc mbuo gamh nziex sic. Weic gamh nziex nyei jauv orqc, yiem mbuo nyei lungh ndiev naaic buangv nzengc orqc. Mbuo buatc taux maaih nyungc mbuo buatc orqc, daic nyei yietc nyungc naaic, baamh mienh mbuo gamh nziex camv gorqv. Ging-Sou naaic mengh nyei gorngv taux ziex nyungc bun mienh gamh nziex jauv orqc. Weic zuqc haaix nyungc? Ging-Sou heuc mbuo mv duqv gamh nziex nyei, mv baac weic Tin-Hungh orqc, ninh goux jienv mbuo, ninh tengx mbuo, ninh nzie mbuo, ninh cau fiem taux mbuo, ninh zuoqc mbuo, ninh hnamv mbuo orqc. Saauv mv hingh Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, heuc mbuo mv zuqc nzauh. Mv baac yie hiuv duqv dingc gorngv yiem mbuo nyei maengc naaic maaih ziex nyungc mbuo gamh nziex nyei, mbuo mv gorngv cuotv orqc. Hnangv yie gorngv nor, yie mv haih mbuox feix nziex gorngv mv duqv gamh nziex orqc. Yiem mbuo nyei maengc faix-fiuv sic mbuo zungv haiz gauh gamh nziex naaic. Mv baac yietc nyungc yie hiuv duqv dingc gorngv yie haih bungx hnyouv Tin-Hungh. Jiex daaih nyei sic, ih zanc nyei sic, nqa'haav nyei sic, mbuo mv zuqc gamh nziex weic mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh, weic mbuo haih hingh jiex yiem Tin-Hungh. Jiex daaih orqc, yie oix bun mbuo mangc taux da'yietv nyungc orqc, haaix nyungc zoux bun mbuo gamh nziex. Mbuo hnamv daaih pou-tong nyei mienh orqc, haaix nyungc orqc zoux bun mbuo gamh nziex orqc? Pou-tong nyei mienh hnangv sai-gorx nor, zuqc domh nziaaux wuom-laangc hoic. Ih jaax orqc, mbuo gamh nziex weic ziex nyungc nyei. Maaih mienh gamh nziex weic piatv qangx. Maaih mienh gamh nziex weic nzauh nyei sic. Maaih mienh gamh nziex weic zuqc ninh mbuo ndoqc mv maaih mienh, weic zuqc maaih mienh maaih baengc ninh mbuo gamh nziex, weic zuqc maaih deix maaih daic nyei jauv ninh mbuo gamh nziex, weic zuqc ninh mbuo maaih deix ninh mbuo gamh nziex Tin-Hungh. Sai-gorx mbuo weic zuqc ninh mbuo gamh nziex daic nyei jauv orqc, ninh mbuo se daaih gamh nziex. Weic zuqc haaix nyungc orqc? Wuom-laangc, domh nziaaux buonc wuom-laangc daaih, wuom bieqc nzengc nzangv aqv, mbuo ndortv wuom daic loh, ninh mbuo gamh nziex daic nyei sic. Hnangv sai-gorx nor, mbuo gamh nziex camv nyei orqc. Yietc nyungc naaic, lungh ndiev mienh naaic ninh mbuo gamh nziex taux daic nyei jauv. Mv baac mbuo hnangv sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo gamh nziex weic zuqc ninh mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Yesu ndongc haaix longx, ninh mbuo cingx daaih naaic gaax, Ei, Ziouv, meih mv cau fiem fai orqc? Tin-Hungh ninh cau fiem nyei. Hnangv sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo naaic maiv gunv gorngv ninh mbuo zuqc domh nziaaux wuom-laangc fai pou-tong nyei mienh naaic, ninh mbuo gamh nziex taux buangh zuqc ziex nyungc nyei sic nyei. Yie naaic gaax mbuo, meih mbuo haaix dauh kuonx, maaih, Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih kuonx hnyouv borqv duqv mbuo nyei maengc, maaih gamh nziex jauv borqv duqv mbuo nyei maengc orqc? Zien-zien nor mv haih lorqc. Matv^taai Sou 6 zaang 27 yiemc, mv gunv mbuo gamh nziex fai maaih kuonx hnyouv sic fai mv haih borqv duqv mbuo nyei maengc. Hnangv nor sai-gorx mbuo, o, mbuo daic loh, nziaaux buonc daaih, wuom-laangc buonc daaih, hnangv nor naaic haih borqv duqv ninh mbuo maengc fai orqc? Mv borqv duqv lorqc. Mv baac yiem naaiv seix zaangc orqc, maaih camv nyungc nyei dongh mbuo mv haih gunv duqv, mbuo yaac mv haih yienc duqv. Orqc, mv daan hnangv, mbuo yaac mv haih tengx, yaac mv haih zoux. Hnangv nor nor mbuo gengh zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Da'hnangv sai-gorx nor, nziaaux, hnangv gorngv nziaaux daaih mbuo yaac mv haih yienc, mbiungc daaih mbuo mv haih yienc. Hnangv nor mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh hnangv. Maaih mienh gamh nziex mv gaengh cuotv daaih nyei sic orqc, hnangv sai-gorx mbuo nor, daic nzengc nyei loh. Ninh mbuo gorngv orqc, ninh mbuo daic mi'aqv. Mv daic orqc, daic ninh mbuo mv haih gorngv naaic mi'aqv. Ninh mbuo mv gaengh cuotv sic, ninh mbuo daaih hnamv daaih gorngv daic, ninh mbuo daic ziangx aqv, daic nzengc aqv. Ninh mbuo funx daaih gorngv ninh mbuo daic aqv orqc, ninh mbuo se gorngv naaic. Ninh mbuo gamh nziex mv gaengh cuotv nyei sic. Yesu gorngv, weic naaiv meih mbuo maiv dungx nzauh njang hnoi nyei sic. Njang hnoi maaih njang hnoi nyei sic nzauh, mouz hnoi maaih mouz hnoi nzauh gaux. Matv^taai Sou 6 zaang 34 yiemc. Maaih mienh nzauh dongh mv gaengh cuotv nyei sic orqc, hnangv deix sai-gorx mbuo nor. Ninh mbuo zungv mv gaengh daic orqc, ninh mbuo gorngv mbuo daic loh. Hnangv nor bun mbuo mangc taux, maaih mienh gamh nziex weic jiex daaih nyei sic. Maaih mienh mv daan gorngv gamh nziex cuotv daaih nyei sic, jiex daaih nyei sic orqc, mv baac maaih mienh yaac gamh nziex weic jiex daaih nyei sic, ih zanc cuotv nyei sic. Mbuo buatc taux maaih deix mienh ninh mbuo buangh liuz orqc, zinh ndaangc ninh mbuo lorz mbiauz mienh, ninh mbuo buatc wuom-laangc, buatc wuom-laangc seix nyei, buatc mienh daic camv nyei yiem wuov koiv. Ih zanc naaiv buatc wuom-laangc hnangv nor cuotv, ninh mbuo hnamv daaih gorngv ninh mbuo yaac haih zuqc daic nyei. Maaih mienh camv nyei oc, jiex daaih nyei sic ninh mbuo dorh daaih benx cih cunx ndorqc yiem ih zanc nyei sic. Mv baac ih zanc oc, dongh nzunc naaiv mbuo buatc oc, sai-gorx mbuo zinh ndaangc ninh mbuo maaih doic deix baav ndortv koiv daic weic zuqc maaih wuom-laangc maaih nziaaux buonc daaih maaih nyei. Mv baac mv nzunc maaih Yesu bueix jienv wuov nzangv, ninh mbuo mv horpc zuqc nzauh. Ninh mbuo piatv yietc kang dongh naaic. Sai-gorx mbuo ninh mbuo buangh jiex wuom-laangc camv gorx yiem ninh mbuo maengc oc. Liuz ninh mbuo dorh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic daaih hnangv nor, daic mv nzunc mv baac hnangv zinh ndaangc yie buangh nor lorqc. Maaih mienh camv nyei oc, mv baac ninh mbuo mv jangx taux gorngv ninh mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, yiem ninh mbuo sienx Tin-Hungh daaih ninh mbuo mingh wuov douh ninh mbuo benx siang-zeix daaih nyei mienh. Maaih camv nyei oc, ninh mbuo corc ziangh yiem jiex daaih nyei ziangh hoc, zinh ndaangc nyei ziangh hoc hnangv nor, hnangv deix sai-gorx nor. Maaih mienh camv nyei laaic duqv buangh gamh nziex nyei sic, ziouc mbuo buatc oc, maaih mienh camv buangh zuqc mv deix gamh nziex sic nor ninh mbuo tuix bouc, ninh mbuo ndortv ninh mbuo sienx fim weic zuqc mv bieqc hnyouv taux ninh mbuo buangh zuqc nyei sic hnangv nor, fai mv haih bungx hnyouv dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Hnangv Yaakopv ninh gorngv nor, haaix dauh zuqc seix yaac diev duqv taux dauh, wuov dauh maaih orn-lorqc aqv, weic zuqc diev liuz ziouc duqv Tin-Hungh ceix bun nyei maengc. Yiem mbuo maengc naaiv hnangv nor, diev duqv liuz oc, oix zuqc diev duqv, diev duqv, diev duqv. Mbuo buatc hnamv gaax oc, ninh mbuo zoux nyei sic, ninh mbuo diev duqv nyei jauv mbuo buatc taux gengh hnamv zaaic. Mbuo mienh nyei maengc naaic, pou-tong nyei mienh oc, ninh mbuo buatc taux jiex daaih nyei sic, ih zanc nyei sic, hoz nqaang nyei sic naaic benx ninh mbuo nzauh nyei sic. Naaic hnangv nor oc, hnangv sai-gorx mbuo, ninh mbuo buatc jienv sic cuotv aqv, mbuo daic loh, nzangv ndortv aqv, ninh mbuo nzauh taux ih zanc nyei sic. Weic zuqc jiex daaih oc, ninh mbuo buatc ninh mbuo muoz-doic haih nziaauc doic zoux gong yiem wuov koiv ndortv jiex wuom daic, ninh mbuo weic naaic ninh mbuo nzauh. Liuz ninh mbuo nzauh jienv gorngv ninh mbuo mv gaengh daic, mv baac ninh mbuo nzauh jienv hoz nqaang nyei sic. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh mv baac hnangv nor, mv deix buo nyungc naaiv zanc-zanc nuqv taux mbuo nyei, zanc-zanc bun mbuo gamh nziex nyei. Mv baac yie naaic gaax mbuo ih hnoi oc, lengc jeiv naaic taux mbuo ganh buonv-deic maengc. Meih mbuo weic haaix nyungc gamh nziex? Meih mbuo maaih haaix nyungc gamh nziex yiem mbuo nyei maengc? Mbuo buatc taux oc, sai-gorx mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Jiez gorn ninh mbuo gamh nziex weic zuqc maaih nziaaux, maaih wuom-laangc. Liuz ninh mbuo jiez gorn ninh mbuo nzauh jienv ninh mbuo haih daic, ninh mbuo gamh nziex. Yietc nyungc hnangv yie gorngv nor, baamh mienh naaic, buangv nzengc fingx-fingx mienh naaic, daic jauv naaic ninh mbuo mv gamh nziex gorqv. Haaix dauh mv gamh nziex daic oc? Haaix nyungc baac ninh gamh nziex. Mbuo mouz laanh mienh, mouz fingx mienh, mouz nyungc mienh oc, daic joux waac naaic ninh mbuo zungv oix gorngv taux. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mv sienx Yesu mienh nor, ninh mbuo zungv oix gorngv taux. Yie mbuo maaih dauh muoz-doic nzuonx seix mi'aqv, ninh gorngv, O, mv dauh mienh nzuonx seix mi'aqv loh. Mv dauh mienh ndortv mi'aqv loh nor, mv gorngv taux daic joux waac. Mienh daic oc, ninh mbuo zungv gorngv taux mienh daic, ninh gorngv Janx daic. Ninh mbuo mv oix gorngv taux daic joux waac weic zuqc daic joux waac naaic ninh mbuo gamh nziex gorx, zungv oix gorngv taux dongh joux waac. Mbuo mienh nyei fingx naaic hnangv nor nyei, ndortv fai ni, nzuonx seix fai ni, Janx daic mi'aqv, mv baac mv zeiz mienh daic oc. Liuz nor hnangv nor, mbuo mienh naaic, mbuo ganh daic liuz mbuo zungv gorngv Janx daic weic zuqc haaix nyungc oc? Sienx Yesu mienh naaic mbuo, mbuo mv zuqc gamh nziex taux daic nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor. Mv baac yietc nyungc gamh nziex jiex naaic, mienh gamh nziex jiex naaic daic oc. Daic nyei jauv naaic hnangv nor, sienx Yesu mienh naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex weic haaix nyungc oc? Weic zuqc Yesu hingh jiex daic nyei qaqv. Hipv^lu Sou 9 zaang 27 yiemc ninh gorngv, Dauh dauh mienh zungv maaih nzunc zuqc daic. Nqa'haav Tin-Hungh siemv zuiz. Sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zuqc siemv oc, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Yesu guangc mbuo nyei zuiz mi'aqv. Mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh, maaih nzunc mbuo zuqc daic nyei. Mv baac taux ziangh hoc naaic, mv maaih haaix nyungc haih njoux mbuo zuqc daic. Ziangh hoc naaic Tin-Hungh dingc ziangx oc, mv maaih haaix nyungc njoux mbuo. Mv taux ziangh hoc naaic, meih mangc jienv daic mv baac ninh mv haih daic. Naaiv naaic bun cing mbuo mangc taux hnangv nor, weic Yesu hingh jiex daic nyei qaqv, mbuo mv horpc zuqc gamh nziex taux daic nyei. Lengc jeiv oc, mbuo maaih Tin-Hungh Singx Lingh caux mbuo yiem jienv mbuo hnyouv. Da'yietv Ko^lin^to Sou 15 zaang 26 yiemc, 27 yiemc, 55 mingh taux 57 yiemc, mbuo buatc mengh gorngv daic nor corc longx gorngv bun mbuo hnangv zuangx nyim nor. Ninh gorngv mbuo naaic hnangv nyim nor, nyim naaic mv zuangx njiec ga'ndiev-ndau, mv haih guqc nyaah cuotv daaih benx siang, mv haih duqv siang-sin oc. Hnangv nor mbuo norm loz-sin, norm loz-liuh oix zuqc daic liuz se duqv siang-sin. Weic naaiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh camv nyei gamh nziex jiex nyei naaic daic jauv, mv baac zien naaic daic naaic benx fuqv bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Weic Ziouv ziangh jienv oc, mbuo mv zuqc gamh nziex daic. Se gorngv mbuo daic oc, se gorngv mbuo daic, mbuo yaac aengx duqv caux Tin-Hungh nangh daaih. Naaiv naaic mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh nyei en oc. Da'nyeic oc, mbuo gamh nziex weic Yesu, ninh mbuo gamh nziex weic Yesu hatc wuom-laangc. Ninh mbuo gamh nziex da'yietv oc, ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo gamh nziex daic. Da'nyeic oc, ninh mbuo wuom-laangc aqv. Yesu jiez sin daaih hatc wuom-laangc dingh aqv, nziaaux ziouc sienc mi'aqv. Wuom-laangc yaac dingh sekv nzengc. Maako Sou 4 zaang 39 yiemc oc. Naaiv zoux haaix nyungc mbuo buatc taux sai-gorx mbuo naaic, ninh mbuo mv daan buatc wuom-laangc nziaaux buonc wuom bieqc nzangv daaih hoic ninh mbuo, haeqv ninh mbuo, mv baac buatc liemh zeih dingh oc. Naaiv mbuo buatc taux haaix nyungc sic baac mbuo buatc liemh zeih longx, fai mbuo buatc taux yiem naaiv Ging-Sou mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh sic, maaih mienh maaih baengc 12 hnyangx oc, liemh liemh zeih ninh mbuo nziaamv ndutv oc. Maaih dauh gu'nguaaz daic mi'aqv, liemh zeih nyie daaih oc. Maaih dauh mienh maaih gomh huv baengc, liemh zeih longx mi'aqv oc, mbuo buatc taux. Maaih dauh mienh mbai oc, liemh zeih haih jiez sin daaih oc. Maaih dauh mienh m'zing maengh oc, liemh zeih mangc duqv buatc oc. Yiem ga'hlen nyei mienh wuov gengh mbuoqc horngh gorx, buatc mbuoqc horngh Tin-Hungh qaqv, peix fuc Tin-Hungh qaqv, peix fuc Tin-Hungh hatc maaz. Mbuo buatc oc, maaih dauh baeng-mbaa mienh biu jienv bieqc nor, mienh camv buatc nduov daaih mv haih sienx oc. Ninh gorngv gengh mbuoqc horngh gorngv peix fuc gorngv naaic haaix nyungc oc, naaic haaix dauh zoux. Mbuo buatc oc, mbuo buatc Bide oc caux jienv Yo^han oc, mv dauh mienh souv jienv wuov gaengh tov nyaanh nyei mienh oc. Ninh gorngv zinh nyaanh yie mv maaih, mv baac dengv Yesu yie mbuox jiez sin daaih yangh jauv. Ninh biu jienv bieqc oc. Ninh mbuo laaic duqv gorngv ninh mbuo zoux haaix nyungc zienh fai haih zoux mbuoqc horngh sic. Ninh mbuo gorngv mv zeiz oc, naaiv dongh Yesu Giduc dongh zoux nyei gong. Naaiv naaic mbuo buatc cing, mbuo buatc mengh nyei. Ih hnoi mbuo maaih haaix nyungc oc, zoux bun meih mbuo gamh nziex, yie oix naaic gaax mbuo naaic oc. Sai-gorx mbuo, ninh mbuo maaih wuom-laangc, maaih nziaaux hoic ninh mbuo maengc, ninh mbuo gamh nziex. Liuz ninh mbuo buatc Yesu zoux mbuoqc horngh nyei sic, ninh mbuo gamh nziex. Meih mbuo ni oc, mbuo maaih haaix nyungc gamh nziex yiem mbuo nyei maengc? Maaih haaix nyungc dongh haih hoic mbuo nyei maengc nyei sic nyei fai? Maaih mienh gorngv oc, ninh mbuo gamh nziex weic hnangv nor, yie naaic deix mienh. A'ndorm maaih dauh mienh fiev fienx daaih, ninh gorngv ninh duqv gox haic, ninh duqv 80 lengh aqv. Ninh gamh nziex haic, nzauh jienv ninh mv sienx wuonv Tin-Hungh taux daauh taux mueiz liuz ninh daic. Ninh oix sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Ninh gamh nziex jienv ninh mv sienx wuonv taux daauh taux mueiz, ninh nyei gamh nziex dongh naaic. Maaih dauh mienh. Mv baac maaih deix mienh yie naaic gaax ninh mbuo, mbuo gamh nziex haaix nyungc oc? Maaih deix ninh gorngv ninh mbuo gamh nziex haaix nyungc? Maaih deix mienh ninh gorngv ninh mbuo gamh nziex janx-waaic. Maaih deix mienh gorngv ninh mbuo gamh nziex haic zuqc paaix sin nyei jauv. Liuz, yie gorngv nor, maaih deix mienh zuqc paaix hnyouv. Mbuo buatc taux naaiv oc, hnangv nor nyei, maaih ziex nyungc nyei. Liuz mv baac mbuo buatc taux maaih mienh ninh mbuo gamh nziex baengc oc. Ninh gorngv, mv ndau mun oc, yie ziangh cancer fai oc, mv ndau maaih haaix nyungc fai, ninh mbuo nzauh jienv ziex nyungc haiz hnangv nor. Maaih deix mienh gamh nziex gorngv deix sic aqv. Maaih nyungc mun hnangv nor zoux. Maaih deix mienh oc, ninh mbuo gamh nziex daic nyei sic. O, daic yie haih daic mv baac lorqc, mv nzunc naaiv daaih haih daic mv baac lorqc. Yie gorngv mbuo, taux ziangh hoc naaic mbuo mv gunv mbuo hnangv naaiv gorngv baac Tin-Hungh daaih dorh mbuo oc. Mv taux ziangh hoc naaic mv gunv mbuo bun haaix nyungc baengc baac mbuo daaih longx nyei. Naaic mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac naaic mbuo hnangv nor sienx oc. Mbuo hiuv duqv nyei, Tin-Hungh ninh dingc ziangx ziangh hoc bun mbuo oc. Taux mbuo ziangh hoc naaic mv gunv gox fai lunx fai oc, ziex nzunc mbuo niouv cie hnangv yie gorngv mbuox mbuo nor, niouv cie maaih daaih gengh haih daic nyei naaiv, janx zong mbuo daic ziangx oc. Mv taux ziangh hoc naaic mbuo buatc gengh yietc ndorqc zungv nqaeqv jienv hnangv, mv baac hnangv nor nyei. Maaih mienh oc, ninh mbuo gamh nziex baengc, maaih mienh gamh nziex daic, maaih mienh gamh nziex Yesu oc. Maaih deix gorngv, yie haiz mv oix daic, mv oix mingh buangh Yesu aqv. Buangh Yesu nor daaih gamh nziex haaix nyungc? Hnangv yie gorngv, yie mbuox mbuo, yie mv lauh zuqc paaix aqv. Zorqv paaix liuz, janx gorngv zuqc paaix norm ziangh hoc nor, zuqc paaix liuz gauh mv gamh nziex mv baac lorqc. Mv baac janx gorngv jienv lauh nyei ziangh hoc zuqc paaix nor, liuz gauh fatv haiz gamh nziex nyei, yietc hnoi zuov jienv hnoi, haiz zuov jienv hnoi. Norm maaih nduqc norm mbungv yiem jienv dien nyei zaux jaan oc, yangh zaux hnangv naaiv zanc corc zuqc mun daaih liuz zuqc paaix diuh jaan gaatv guangc jaan liuz zorqv norm mbungv cuotv daaih liuz zorqv jaan borqv jienv. Liuz gorngv 3 hlaax nyeic haih yangh jauv nor. Liuz jaa hnamv jaa haiz gorngv, o, naaic hnangv nor bungx hnyouv Tin-Hungh nyei lorqc. Mv baac paaix naaic haiz gamh nziex gorngv niaa, baav yie bueix njormh naaic haiz gamh nziex niaa, hnamv ziex nyungc nyei. Mv baac hnangv yie gorngv nor, bun mbuo mangc taux mun duqv 1 hnyangx lengh naaic, oix zuqc zorc nyei. Liuz yie gorngv taux mbuo, yie jangx taux jiex yie mv maengx gorngv mbuox nyei dorn wuov, gorngv taux mbuo taux nyei dorn mingh, ninh seng duqv license daaih nor, yie gorngv, mv baac liuz ndaangc ninh seng oc, liuz yie mbuo taux nziouv jiex yie mbuo hietc dimv maiv taux daaih. Liuz ninh mingh seng oc, liuz maaih dauh janx-dorn naaiv caux jienv yie mbuo jauv daaih mv baac ninh hietc dimv bienx oc. Ninh zueiz jienv cie daaih, zueiz jienv sitv zinx oc, ninh mv haih tauv qiex cuotv hmien siqv nzengc. Ninh maa mingh mbaix mbaix deix ninh gorngv, Dorn aah, tauv qiex, tauv qiex, mv daaih gamh nziex. Ninh gorngv mbuox ninh maa, Yie zueiz jienv naaiv zuov gauh gamh nziex jiex mingh, mingh wuov mingh niouv aac, zueiz jienv naaiv zuov naaic, zuov jienv mangc dauh janx nzuonx naaic, maaih nduqc dauh hnangv, mv dauh mingh 35 nzuonx daaih aengx dorh wuov dauh mingh nyei. Liuz ninh zuqc zueiz jienv cie gu'nyuoz zuov ih zanc naaic, ninh mbuo hnangv nor, mbuo zoux jiex mbuo hiuv duqv, wuov dauh mingh meih zueiz jienv gu'nyuoz cie zuov hnangv nor. Liuz ninh gorngv zueiz jienv zuov gengh haiz gauh gamh nziex ga'nyiec. Zuov lauh cuotv gamh nziex oc. Yie mv haih gorngv mbuox mbuo gorngv, hnangv yie gorngv nor, mbuo buangh zuqc nyei naaic, yie mv haih gorngv mbuox mbuo mv duqv gamh nziex oc. Weic zuqc yie mv hiuv duqv mbuo nyei gamh nziex jauv hnangv nor. Mv baac yietc nyungc naaic yie haih gorngv mbuox mbuo naaic hnangv nor. Yie haih gorngv mbuox mbuo naaic, yie sienx dingc Tin-Hungh oc, ninh zanc-zanc caux mbuo yiem. Yie sienx dingc Tin-Hungh oc, ninh gengh longx bun mbuo. Yie sienx dingc gorngv mv maaih haaix nyungc haih nqaeqv ndutv bun Tin-Hungh mv hnamv mbuo. Yie sienx dingc gorngv nyungc-nyungc naaic ninh goux jienv, ninh gunv jienv nyei. Mbuo mangc mv buatc ninh nyei buoz zoux gong, mv baac mbuo hiuv duqv ninh nyei waac, hiuv duqv ninh nyei hnyouv longx bun mbuo nyei. Haih sienx dingc, haih bungx hnyouv naaic hnangv nor. M'daaih hnangv yie gorngv mbuox feix nziex nor, yie mv haih gorngv, yie mv gorngv gorngv mbuox ninh gorngv mv duqv gamh nziex oc. Weic zuqc maaih haaix dauh mv gamh nziex oc, naaic gamh nziex nyei. Mv baac yie haih gorngv mbuox ninh gorngv heuc bungx hnyouv Tin-Hungh. Bungx hnyouv Tin-Hungh oc. Da'faam nyungc yie gorngv mbuox mbuo oc, sienx fim oc, yiem Ziouv haih hingh jiex gamh nziex. Overcome fear with faith. Janx nyei waac gorngv oc, mbuo oix zuqc overcome fear with faith. Oix zuqc maaih sienx fim yiem Tin-Hungh se daaih bun mbuo haih hingh jiex gamh nziex jauv. Sienx fim caux bungx hnyouv Ziouv naaic se benx zorc nyei ndie. Mbuo maaih gamh nziex naaic haaix nyungc zorc ndie oc? Zinh ndaangc yie mv gaengh sienx Tin-Hungh naaic, yie maiv doix daaih janx-daic oc. Weic zuqc yie faix ziangh hoc naaic nyei maa mbuo naaic kungx gorngv janx-daic haeqv, mv duqv mingh naaic oc nor. Yie dauh dauh dorn ninh mbuo hnamv haic nor mv mborqv oc. Nyei maa gorngv ninh mv mborqv jiex yie nor. Ninh hnamv haic mv mborqv nor mv baac gorngv haeqv oc. hmuangx deix dorngx oc, yie mv muangx waac mingh, mv duqv mingh naaic oc, janx-daic nor gorngv jienv daaih yie hlo hlo jienv daaih yie gengh gamh nziex gorx. Nyei ong nzuonx seix nor gorngv heuc yaac zuqc mingh bouh ninh nqorngv nor, yie daaih maiv doic mingh, ninh mbuo baeng jienv yie mbuox mingh, yie daaih cutv gorx nyei buoz haih ndutv nyei oc. Yie daaih nyiemv nyei nyiemv, nauc nauc, ndamc nyei ndamc, daaih zoux bun mienh njoux nzengc oc, daaih maiv doic gorx. Liuz gamh nziex gorx weic zuqc faix nyei ninh mbuo gorngv haeqv oc, liuz daaih lungh wuonx zanc maaih haaix nyungc baac daaih maiv doic gorx. Mv baac liuz zuov taux yie doqc Ging-Sou oc, yie sienx Tin-Hungh daaih yie doqc Ging-Sou, da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv, yiem mbuo hnyouv dauh Singx Lingh naaiv gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov dauh hnyangx orqv. Yiem mbuo hnyouv dauh Tin-Hungh naaiv gauh henv jiex yiem naaiv baamh gen wuov mienv oc. Yiemc Ging-Sou, nduqc yiemc Ging-Sou oc, za'naaic bun yie hingh jiex dongh gamh nziex jauv. Liuz wuov zuqc hnoi ih zanc oc, mingh nzuonx seix naaic, mienh nzuonx seix naaic, mbuo buatc mbuo hiuv duqv gorngv m'dauh mienh nyei lingh wuonh naaic ndortv deic nyuoqc fai mingh tin-dorngh, sienx Tin-Hungh mienh mingh tin-dorngh, mv sienx Tin-Hungh ndortv deic nyuoqc mi'aqv. Naaic ninh kuqv hnangv, mv zuqc gamh nziex haaix nyungc mi'aqv. Liuz zanc mv benx gamh nziex oc, mienh nzuonx seix fai mingh haaix ndau fai mingh maaiz benv fai oc, nzunc baav mingh caux jienv mienh mingh maaiz benv nor, bieqc mingh taux buatc jiex daic yiem juov, mv baac mv gamh nziex haaix nyungc oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc naaic mbuo bieqc hnyouv mi'aqv, weic zuqc dongh yiemc Ging-Sou, sienx fim caux bungx hnyouv Ziouv se benx zorc nyei ndie. Zorc nyei ndie bun mbuo gamh nziex naaic Tin-Hungh nyei waac. Meih bieqc hnyouv Tin-Hungh nyei waac, meih bungx hnyouv Tin-Hungh liuz, meih za'naaic bun meih haih hingh jiex dongh mv deix oc. Yesu naaic sai-gorx mbuo, meih mbuo corc maiv sienx yie fai? Oc, jangx deix haah, ninh mbuo gamh nziex gorx, gamh nziex gorx wuom-laangc, gamh nziex gorx nziaaux oc. Liuz ih zanc wuom-laangc nziaaux dingh nzengc mi'aqv, liemh zeih sekv mi'aqv, ninh mbuo gauh aengx gamh nziex. Yesu naaic gaax ninh mbuo, meih mbuo zoux haaix nyungc gamh nziex? Da'nyeic joux waac oc, meih mbuo corc maiv sienx kaux yie. Weic zuqc zinh ndaangc yie sienx nyei lorqc, yie gorngv nzuih sienx nyei, hnyouv mv sienx taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Tin-Hungh gorngv haaix dauh maaih Singx Lingh yiem hnyouv hingh jiex naaiv baamh gen oc. Mv baac yie mv sienx, yie gamh nziex gorx, yie mingh muangx mienh gorngv lorqc, maaih gamh nziex gorx, weic zuqc zeiz lorqc Tin-Hungh hnangv naaiv gorngv lorqc, baac daaih yie mv sienx Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor, ninh mbuo gamh nziex weic mv sienx. Naaiv jienv nyei mbuo jangx jienv haaix nyungc mbuo gamh nziex naaic weic zuqc mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo mangc longc zorngv mbuo gengh zaah longx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh waac mengh nyei, mv baac mbuo haiz gamh nziex nor, weic zuqc mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Naaiv hnangv nor nyei, mbuo mv bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo nyei maengc. Maaih sienx fim yiem Ziouv naaic bun mbuo haih hingh jiex gamh nziex caux nqa'haav hingv nyei sic. Mv gunv jiex daaih nyei sic oc, mbuo buangh liuz haeqv gorngv mbuo taux ih zanc daaih oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic mv maaih zuqc heqv oc, zuqc haeqv hnangv. Zinh ndaangc naaic ninh mv hiuv duqv oc, zuqc haeqv liuz ninh gorngv zuqc heqv naaic ninh zuqc zoux nyungc oc. Mv baac haaix nyungc zoux daaih hnangv nor, meih zuqc haeqv nyei mienh naaic, nduqc nyungc jaiv haeqv naaic Tin-Hungh nyei waac hnangv nor bun mbuo hnangv. Maaih ziex nzunc mbuo buatc janx-waaic haeqv mbuo, maaih ziex nzunc zuqc daic nyei jauv haeqv mbuo, maaih ziex nzunc naaic baengc haeqv mbuo oc. Mv baac haaix nyungc haeqv baac nduqc nyungc haeqv naaic Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh oc, ninh hnamv mbuo. Mbuo mv gamh nziex haaix nyungc weic zuqc Tin-Hungh ninh hnamv mbuo. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Tin-Hungh hnamv mbuo taux daauh taux mueiz, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Naaiv naaic mbuo mangc taux naaiv maaih eix leiz gorngv mbuo dorh Tin-Hungh nyei hnamv njiec daaih, dorh Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh yiem mbuo maengc liuz, gamh nziex nyei jauv cuotv mbuo nyei maengc oc. Weic zuqc gamh nziex nyei jauv se gamh nziex oix zuqc dingc zuiz. Hnangv naaic, haaix dauh gamh nziex, wuov dauh corc maiv gaengh hiuv Tin-Hungh hnamv taux daauh. Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 yiemc. Haaix dauh gamh nziex nyei mienh oc, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh gorngv eix leiz hnangv nor, gamh nziex taux dingc zuiz yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh, gamh nziex taux dorh maiv doic jauv yaac mv hiuv duqv Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh naaic, sortv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv nzengc mi'aqv. Mbuo buatc nyei, maaih mienh oc, daic aqv oc, mbuo buatc ninh mbuo taux kaa lai zuqc nzunc qiex, mv baac buatc ninh mbuo mv gamh nziex zoux haaix nyungc oc, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Ninh mbuo mangc mv duqv ninh mbuo daic oc, mbuo buatc ninh mbuo butv baengc mangc mv duqv ninh mbuo daic aqv, ninh mbuo zuqc caux Tin-Hungh yiem. Ninh mbuo nyei sin hiuv duqv gorngv zuqc njiec ndau oc, liuz nqa'haav hingv duqv nangh daaih, mv baac ninh mbuo lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh yiem, ninh mbuo mv gamh nziex taux daic nyei sic. Ninh mbuo kungx oix ziangh jienv nyei mienh gan longx Tin-Hungh hnangv, ninh mbuo ganh nyei maengc ninh zungv mv gamh nziex taux. Weic zuqc haaix nyungc oc? Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hiuv duqv Tin-Hungh mienh oc, ninh mv gamh nziex taux mv deix jauv oc. Weic zuqc haaix nyungc oc? Ninh gorngv gamh nziex nyei jauv ziouc cuotv mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo buatc oc, maaih naaiv ga'naaiv dapv jienv oc, mbuo zuqc dapv nyungc bieqc mingh se daaih dieh nyungc se daaih cuotv oc, hnangv zaanv nor nyei. Zaanv naaic meih maaih jienv wuom buangv nzengc oc, meih mv zorqv ga'naaiv dapv bieqc nor, deix wuom mv haih baetv cuotv oc. Meih oix zuqc nzaaux sai-ziou doz bieqc fai oc, nzaaux la'bieiv doz bieqc oc, da'ndau zuqc bun wuom baetv cuotv daaih naaic. Meih oix zuqc dorh Tin-Hungh nyei waac oc, oix zuqc hiuv duqv Tin-Hungh oc, liuz bun gamh nziex nyei sic se daaih haih baetv cuotv. Domh nziaaux caux wuom-laangc fai sic cuotv daaih oc, Tin-Hungh haih longc sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mbuo buatc wuov deix sai-gorx naaic, Tin-Hungh longc domh nziaaux, longc wuom-laangc sinx mbuo nyei sienx fim. Tin-Hungh yaac longc domh nziaaux, wuom-laangc sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei maengc naaic mangc gaax mbuo sienx mv sienx naaic dongh mbuo buangh zuqc sic nyei jauv. Mbuo buangh zuqc sic nyei jauv naaic mangc gaax mbuo gengh sienx fai mv sienx. Duqv longx naaic haaix dauh haih sienx Tin-Hungh nyei? Duqv longx naaic haaix dauh haih ceng Tin-Hungh nyei? Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei sic. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc oc, ninh njaaux taux mbuo ninh gorngv, zien jiem zaqv zuqc sinx. Hnangv nor mbuo nyei sienx fim mbuo yaac zuqc sinx nyei, gengh jienv nyei oc. Yiem I^saa^yaa Sou 41 zaang da'ziepc yiemc, Tin-Hungh ninh hnangv naaiv gorngv mbuox I^saa^laa^en Mienh, ninh gorngv, maiv dungx gamh nziex. Mbuo muangx loz, maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem oc. Maiv dungx hnyouv namx weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc yie baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mbuo mangc gaax Yesu gorngv taux yie mbu'ziex nzunc. Yie caux meih yiem. Yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv. Yie oix longc yie nyei baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Mbuo buatc taux yie mbu'ziex nzunc oc, yie mbu'ziex nzunc naaiv naaic, Tin-Hungh ndongc naaiv longx oc. Mbuo haih hingh jiex gamh nziex nyei sic oc, weic mbuo zieqv duqv oc, Yesu se dongh haaix dauh. Maaih domh qaqv caux hatc maaz nyei Ziouv naaic, dongh liemh domh nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx wuov dauh Ziouv. Corc wuom-nziaaux caux wuom-laangc, nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx wuov dauh Ziouv. Mbuo naaic zeix daaih yiem Tin-Hungh fangx zeiv, mbuo mv gauh jaaix jiex fai? Gauh jaaix jiex, zoux haaix nyungc mbuo mv muangx Tin-Hungh? Naaiv naaic nyei waac hnangv nor nyei, nziaaux caux wuom-laangc zungv muangx Ziouv, mbuo mv gauh jaaix jiex, mbuo cingx mv muangx oc. Sai-gorx mbuo ninh mbuo sienx dorngc oc, ninh mbuo sienx dorngc, laaix ninh mbuo laaic duqv Ziouv mv cau fiem taux ninh mbuo. Naaiv hnangv nor nyei, da'yietv mbuo buatc mbuo haih hingh jiex gamh nziex nyei jauv oc, haih hingh jiex gamh nziex nyei sic naaic, weic mbuo zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh, dongh maaih qaqv maaih hatc maaz, dongh goux nziaaux goux mbiungc wuov dauh Ziouv. Da'yietv nyungc naaiv nor mbuo zuqc zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Da'nyeic oc, mbuo haih hingh jiex gamh nziex sic naaic, mbuo oix zuqc yienc mbuo sienx dorngc nyei jauv. Sai-gorx mbuo ninh mbuo sienx dorngc laaic duqv gorngv Ziouv mv cau fiem taux mbuo, Ziouv aac, Ziouv aac, sai-diex, sai-diex, mbuo mienh waac faan daaih, daic aqv loh. Mbuo zuqc gorngv taux gorngv mbuo daic nyei se Ziouv cau fiem fai? Ziouv bueix jienv, Ziouv mv hiuv duqv deix nziaaux nyei sic fai oc? Ziouv hiuv duqv nzengc. Mbuo oix zuqc yienc oc, mbuo laaic duqv gorngv Ziouv mv cau fiem, mbuo oix zuqc yienc mbuo sienx dorngc nyei sic. Ziouv cau fiem taux mbuo mun nyei sic. Ziouv cau fiem taux mbuo nzauh nyei sic. Ziouv cau fiem taux mbuo buangh zuqc nyei sic. Ziouv cau fiem taux nyungc-nyungc yiem mbuo nyei sic. Mbuo baamh mienh mbuo gorngv mbuo orqv haic nyei domh mienh, mbuo zungv cau fiem taux mbuo nyei fu'jueiv, oix bun longx nyei sic mbuo nyei fu'jueiv oc, zeiz nyei haah? Nor mbuo nyei Zaangc Diex, longx nyei Zaangc Diex, ninh fungc oix bun dongh longx jiex nyei bun mbuo oc. Tin-Hungh gengh cau fiem taux mbuo nyei. Zeiz lorqc, hiuv duqv gorngv ziex nzunc mbuo bueix jienv mbuo biauv oc, mbuo nyiemv, mbuo nzauh, mbuo buangh zuqc kouv naanc, haaix jangx maiv maaih dauh hiuv, maiv maaih dauh bieqc hnyouv, Tin-Hungh mv cau fiem fai weic zuqc mbuo buangh gengh hniev oc. Yie oix bun mbuo hiuv duqv gorngv oc, Tin-Hungh ninh cau fiem taux mbuo, ninh hiuv duqv nyei. Mbuo zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh, oix zuqc zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh. Mbuo oix zuqc yienc dongh mbuo sienx dorngc nyei jauv. Da'faam nyungc oc, mbuo oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. Sai-gorx mbuo ninh mbuo mv bungx hnyouv Ziouv, ninh mbuo cai Ziouv, ninh mbuo gamh nziex Ziouv, ninh mbuo mv maaih sienx fim yiem Ziouv oc. Mbuo buatc taux naaic hnangv nor, ninh mbuo gamh nziex gorx, ninh mbuo gamh nziex gorngv ninh mbuo laaic duqv ninh mbuo zuqc daic aqv. Liuz Yesu zoux mbuoqc horngh sic, ninh mbuo gamh nziex gorx oc. Liuz Yesu hnangv nor, Yesu gorngv ninh mbuo, mbuo sienx fim hei haic wuov, mbuo corc mv sienx kaux yie. Yesu mv orn ninh mbuo hnyouv, corc Yesu gorngv ninh mbuo oc, zeiz haah? Weic zuqc ninh mbuo zuqc goiv hnyouv, ninh mbuo zuqc nyiemc ninh mbuo zoux nyei zuiz, ninh mbuo zuqc weic zuqc ninh mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Mbuo nyei maengc hnangv nor, nzunc baav naaic mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh. Maaih deix mienh ninh mbuo daux gaux liuz buatc Tin-Hungh zoux daaih hnangv feix nziex nor, janx gorngv ninh paaix liuz ninh nor, daaih camv hnoi deix mv bei ninh daaih jiex hnangv nor oc. Liuz da'nyeic hnoi yie mv maaih qangx mingh oc, haiz mienh gorngv ninh zungv jiez sin daaih zueiz jienv nyanc ga'naaiv. Yie gorngv, o, gengh mbuoqc horngh gorx. Zien-zien nor mv horpc zuqc gorngv mbuoqc horngh lorqc. Tin-Hungh haih zoux nyungc-nyungc nyei. Tin-Hungh haih longc janx nyei ndie-sai goux jienv ninh mbuo buoz haih paaix ziex nyungc nyei. Mbuo gengh buatc mbuoqc horngh nyei. Nzunc baav Tin-Hungh zoux liuz mbuo ganh zungv mbuoqc horngh, mbuo hnamv zaaic nyei sic oc. Mbuo buatc taux hnangv nor. Da'feix nyungc oc, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv mienv nyei hungh caux mienv oc, oix zanc-zanc ging borqc mbuo nyei sic. Mbuo nyei maengc naaic zanc-zanc maaih wuom-laangc, zanc-zanc maaih nziaaux buonc daaih. Mbuo mv ging nyei mienh oc, zanc-zanc zuqc seix, zanc-zanc zuqc ndorpc. Zuqc seix naaic mv zeiz zuiz, mv baac suei zuqc seix jauv benx zuiz oc. Sorng mbuo mv ging jienv hnyouv oc, zienh naaic hnangv, mienv naaic se hnangv sienh nor, zienh naaic hnangv sienh nor, ninh zanc-zanc lorz qangx daaih ngaatc mbuo. Weic naaiv mbuo gengh zuqc faix fim nyei, zien nyei sienx Yesu mienh naaic, mbuo buatc taux oc, mbuo hiuv duqv Yesu yiem mbuo nzangv, Yesu yiem mbuo maengc. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh caux Giduc juangc maengc ziangh. Ih zanc Yesu mv zeiz yiem mbuo, mbuo mv zeiz caux Yesu juangc nzangv hnangv. Tin-Hungh caux mbuo juangc maengc ziangh. Mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Maaih leiz gorngv mbuo yiem Tin-Hungh nyei, Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv aqv. Naaiv naaic hnangv nor mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Naaiv gengh hnamv zaaic oc, mbuo gengh hnamv zaaic. Baamh gen nor mbuo zungv haih porv mengh aqv. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv mbuo nyei sin naaic se Tin-Hungh nyei singx dinc. Singx Lingh yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo gengh hnamv zaaic nyei. Naaic Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo yiem nyei. Sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo buatc taux mbuo sienx liuz Tin-Hungh, Tin-Hungh zanc-zanc caux mbuo juangc maengc ziangh, yiem mbuo nyei nzangv naaic, mbuo mv zuqc gamh nziex taux naaiv oc. Zoux ei Ziouv naaic, hnangv yie gorngv lorqc, yiem naaiv mbuo buatc oc, mv deix sai-gorx mbuo, ninh mbuo ei jienv Ziouv mingh. Naaiv ninh mv zeiz mingh dorngc jauv oc. Ei jienv Ziouv mingh jiex wuov ngaanc ziqc koiv. Ei jienv Ziouv mv baac zuqc mienv oc, zuqc maaih ging-borqc nyei sic. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, yiem Yo^han Sou, yiem Da'yietv Yo^han Sou da'feix zaang 18 yiemc, Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'yietv zaang da'cietv yiemc oc, mbuo zoux ei Tin-Hungh nyei mienh naaic gauh fatv zuqc ging-borqc. Mbuo mv zuqc mienv ging-borqc naaic weic zuqc mbuo zungv zoux daaih zuangv gorx mienv oc. Zorqv mbuo zoux ei jienv mienv naaic, mienv fungc gauh ging-borqc mbuo oc. Mv baac mbuo zoux ei Tin-Hungh, mbuo sai zuqc ging-borqc. So mbuo haaix zanc mbuo oix doqc Ging-Sou oc, mbuo buatc oc maaih ziex nyungc ging-borqc. Haaix zanc mbuo oix hoqc Ging-Sou nyei jauv, aav dangh muangx Ging-Sou oc maaih ziex nyungc ging-borqc. Haaix zanc mbuo gan longx Tin-Hungh nyei ziangh hoc gauh maaih ging-borqc. Yiem mbuo maengc hnangv nor. Setv mueiz oc, yie gorngv mbuox mbuo yiem I^saa^yaa Sou 12 zaang da'nyeic yiemc ninh gorngv, Mangc maah! Tin-Hungh se yie nyei njoux en. Yie oix kaux ninh yaac maiv gamh nziex, weic zuqc Ziouv Tin-Hungh se yie nyei qaqv caux yie nyei nzung. Yie yaac benx ninh nyei njoux en. Ninh gorngv oc, naaiv Tin-Hungh mbuox I^saa^laa^en Mienh oc, Tin-Hungh se zoux ninh mbuo njoux en, oix zuqc kaux ninh. Kaux ninh nyei mienh mv zuqc gamh nziex, weic zuqc Tin-Hungh se zoux ninh mbuo nyei qaqv, zoux ninh mbuo nyei nzung. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh zoux mbuo nzung naaic hnangv nor nyei. Yiem mbuo maengc oc, mbuo hnamv daaih mbuo maaih jiex yiem mbuo maengc nyei, mbuo buangh zuqc kouv naanc oc, mbuo hnamv zaaic, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh bun nyei qaqv haih nzie jienv mbuo. Tin-Hungh dorh ninh nyei nzung daaih oc, bun mbuo orn taux mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh zoux mbuo nyei nzung naaic bun mbuo maaih orn-lorqc. Tin-Hungh naaic bun mbuo maaih orn-lorqc nyei. Mienh baaux duqv nzung daaih orn mbuo nyei hnyouv naaic, mbuo haiz maaih orn-lorqc nyei. Tin-Hungh naaic zoux mbuo nyei orn-lorqc, zoux mbuo nyei qaqv. Naaiv naaic bun mbuo hnangv nor nyei. Mbuo haih ginv oc, naaiv mbuo muangx longx naaiv mbuo buangh zuqc sic mienh, mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh ziouc mv zuqc gamh nziex. Mbuo muangx longx, mbuo haih ginv kaux Tin-Hungh ziouc mv zuqc gamh nziex, fai mbuo gamh nziex nyei ziangh hoc daaih ginv kaux Tin-Hungh. Yie zoux mbuo nor, yie zoux mbuo nor, yie ginv kaux ninh, mv zuqc gamh nziex gauh yaauc jiex. Mv zeiz gorngv gamh nziex ziangh hoc se daaih mingh ginv kaux ninh. Naaic yaac duqv nyei lorqc. Gamh nziex ziangh hoc ginv kaux ninh yaac duqv nyei. Mv baac mbuo horpc zuqc ginv kaux Tin-Hungh, mbuo ziouc mv gamh nziex. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Baulo ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv, oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn, ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Muangx longx jienv waac, weic zuqc meih mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Sorng mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei oc, mbuo maaih nyungc baengh orn naaiv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac weic zuqc ninh nyei baengh orn beu jienv mbuo, baamh mienh hnamv zaaic oc. Zoux haaix nyungc mv deix i dauh mienh bueix jienv naaiv oc, bueix jienv ndie-sai biauv, oix zuqc buangh zuqc sic hnangv nyei. Maaih dauh nzauh daic aqv, maaih dauh youz biauv mienh nyaiv nyiuv nyei zoux, lorz nyungc lorz nyungc zoux, maaih dauh buatc maaih maaih baengh orn njien-youh nyei zoux haaix nyungc oc. Weic zuqc ninh mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Mbuo mangc mv sienx Tin-Hungh mienh caux sienx Tin-Hungh mienh maaih nyungc sic oc. Mbuo hnamv gorngv corc mv sienx Tin-Hungh mienh zuqc mingh paaix hnyouv nor, mangc gaax zoux haaix nyungc. Nyaiv nyiuv loh, mv zeiz gorngv, o, mbuo longx daaih mangc duqv, mv longx daaih mv benx hnyouv lorqc. Ninh mbuo yiem biauv mv duqv zoux haaix nyungc, mv hiuv hnamv haaix nyungc, mv hiuv loh, ninh mbuo zoux naaic. Mv baac mbuo buatc mv maaih dauh zuqc zoux haaix nyungc, mbuo jiu-baang zoux haaix nyungc, maaih deix heuc mbuo mingh mangc, mbuo kungx deix mbuo mingh mangc, maaih deix mv kungx mv benx haaix nyungc. Mbuo yiem biauv daux gaux duqv mi'aqv. Mbuo buatc zoux haaix nyungc nyei oc, weic zuqc caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh maaih orn-lorqc, maaih baengh orn beu jienv ninh mbuo hnyouv dongh ninh mbuo hnamv zaaic nyei. Mbuo haih hingh jiex gamh nziex nyei jauv, jiex daaih nyei sic, ih zanc nyei sic, nqa'haav hingv nyei sic, weic mbuo bun Yesu zoux Ziouv gunv mbuo nyei maengc oc. Weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh, maiv gunv meih mbuo buangh haaix nyungc sic, gamh nziex nyei sic fai oc, weic haaix nyungc gamh nziex fai oc, mbuo buangh haaix nyungc gamh nziex fai weic haaix nyungc gamh nziex, mbuo haih kaux Yesu ziouc maiv zuqc gamh nziex. Kungx bungx hnyouv Ziouv tengx jaiv duqv dongh mbuo buangh zuqc nyei gamh nziex nyei sic yiem mbuo hnyouv. Jaiv gamh nziex nyei ndie naaic se bungx hnyouv Ziouv. Mbuo muangx longx naaic oc. Jaiv gamh nziex nyei ndie naaic Tin-Hungh nyei waac, bungx hnyouv Tin-Hungh nyei waac. Naaiv naaic yiem mbuo maengc hnangv nor. Yie mv hiuv duqv gorngv ih hnoi mbuo buangh zuqc haaix nyungc gamh nziex, njang hnoi mbuo zuqc buangh zuqc haaix nyungc gamh nziex nyei sic. Mv baac yie hiuv duqv gorngv kungx bungx hnyouv Ziouv tengx duqv mbuo jaiv mbuo buangh zuqc nyei gamh nziex nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Yesu ih zanc mv zeiz gorngv bueix mbuo nzangv hnangv. Ih zanc mbuo caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv jienv mengh nyei oc. Nor mbuo kauv mbuo ganh mangc gaax, mbuo gengh caux Yesu Giduc juangc maengc ziangh nyei. Sorng mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nyei mienh oc, mbuo mv zuqc gamh nziex taux haaix nyungc yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv zaaic mbuo mangc mv buatc, mv baac Tin-Hungh goux jienv mbuo nyei. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Yesu Giduc zoux nyei gong, laengz zingh ninh qaqv ninh hatc maaz zoux duqv cing zoux duqv nqaengc bun sai-gorx mbuo buatc taux. Sai-gorx mbuo mv daan gamh nziex taux wuom-laangc. Yie mbuo maaih ziex dauh mienh maaih ziex nyungc wuom-laangc ih zanc buonc bieqc yie mbuo nyei nzangv. Yie mbuo nyei maengc haaix zanc yie mbuo mingh mv jiex, maaih daaih nzangv haih ndortv nyei. Maaih ziex nyungc wuom, domh nziaaux buonc daaih. Mv daan gorngv wuom-laangc hnangv, domh nziaaux aengx buonc daaih, maaih daaih yie mbuo nyei nzangv zungv haih king nyei. Zaangc Diex, mv baac yie mbuo hiuv duqv dingc, se gorngv Ziouv bueix jienv mbuo nzangv, Ziouv zungv mv zuqc gamh nziex. Yie mbuo mv horpc zuqc gamh nziex, weic zuqc Yesu Giduc caux yie mbuo juangc maengc ziangh, yie mbuo caux Ziouv juangc maengc ziangh. Singx Lingh yiem jienv mbuo hnyouv, gunv jienv mbuo nyei maengc. Zaangc Diex, mv gunv yie mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic baac yie mbuo hiuv duqv Ziouv zanc-zanc caux yie mbuo yiem. Weic naaiv, Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Singx Lingh zoux nyei gong, zanc-zanc orn yie mbuo nyei hnyouv, nunc yie mbuo nyei hnyouv, Zaangc Diex, yaac zanc-zanc bun yie mbuo mengh baeqc Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, bun yie mbuo bungx hnyouv Ziouv nyei waac. Yiem naaiv zueiz jienv ziex dauh mienh, Zaangc Diex, yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo maaih haaix nyungc buangh zuqc yiem ninh mbuo nyei maengc, maaih haaix nyungc ninh mbuo gamh nziex. Mv baac hnangv Ziouv naaic taux ninh sai-gorx, meih mbuo weic haaix diuc gamh nziex? Yie hiuv duqv gorngv ninh mbuo weic ziex diuc nyei. Mv gunv ninh mbuo weic haaix diuc hnangv haaix nor gamh nziex, ninh mbuo haih dorh ninh mbuo gamh nziex daaih tutv njiec yiem Ziouv nza'hmien, dorh ninh mbuo gamh nziex nyei jauv daaih jaiv yiem Ziouv nza'hmien. Ziouv haih tengx bun ninh mbuo, Ziouv haih zorc ninh mbuo gamh nziex, goiv yienc ninh mbuo gamh nziex, bun ninh mbuo nyei gamh nziex tiuv benx mbuoqc horngh nyei sic. Hnangv sai-gorx mbuo nor, ninh mbuo gamh nziex jiez gorn liuz buatc mbuoqc horngh nyei sic wuov nyungc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mv diuh nzung gorngv taux dorh ih hnoi mbuo haiz nor, mbuo mv zuqc gamh nziex, zuqc mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu oc. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou 4 zaang 4 yiemc gorngv taux mbuo haih hingh jiex nyungc-nyungc, hingh jiex wuov jaanv nyei jauv fai hingh jiex deix zungv yiem naaiv baamh gen nyei, weic zuqc Singx Lingh yiem mbuo se gauh henv jiex nyungc-nyungc oc. Hnangv naaiv mbuo mv zuqc gamh nziex, weic zuqc mbuo nyei sienx fim yiem Ziouv Yesu, yiem Tin-Hungh. Meih haih yie dongh yie heuc, meih zoux yie ndaauv kaux dorngx. Maiv gunv hmuangx weih gormx yie, hmuangx maaih haih hingh jiex jaax. Yie maiv gamh nziex. Tin-Hungh mborqv baaix win-wangc yiem yie nyei nza'hmien. Meih se yie nyei torngv-baaix, maiv gunv sic camv jienv faaux. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Maiv qaqv yiem meih nyei mbuox, kungx meih ganh haih njoux yie. Meih laengz yietc liuz goux yie, Ziouv meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex. Yie hiuv duqv Ziouv mingh ndaangc yie, yie hiuv meih yiem nqa'haav. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Meih dongh zoux yietc liuz nyei hungh, meih yaac zoux yie nyei doic. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Tin-Hungh zoux dongh baengh nyei biei, yietc liuz yiem yie sin hei. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou 10 zaang 10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.